Yn neuad Clwyd Morgannwg, mae'r adran cynnyrch y gwaith llaw ac fel yr arfer pobl wedi bod yn brysur yn ddiwyd iawn yn eu plis nhw. Y bonheddwr Wiliams, Wil Wiliams o'r Felin Heli, sy'n mae'r hwyl Wil. Bore da. Da chi'n iawn? Dwi'n champion diolch ia. Ia, di cystadlu ar y clocia unrhyw gyfrwng. Ia, dim dosbarth gwaith coed yn y ffair ea leni. Wedyn, y dosbarth i fi drio na fo oedd yr un clocia unrhyw gyfrwng. Cloc dwi wedi gwneud chydig o flynyddoedd yn ôl o Bren Sebrano. Waw. A dyma, dwi'n cael cyffwrdd yn nag, dwi'n siŵr, so well ni beidio. Ydwch. Dych chi siŵr? Ydw tad. Dyma'r cloc, felly be di hanes y pren yma ta? Sebrano, dych chi'n dweud? Ia. Rhywbeth dwi wedi brynu ydi o. Dydy o'm yn... Fy'r plis byddwch yn gofyn i mi o bla blad, dwi'n dod, dwi'n cofio. Ydy rhywbeth yn efo sebra? Oherwydd y patrwm. Ie. Ia. Dwi'n tyrnu yr pren ar ledd goed. Ydych chi? Faint o waith ydy hwnna, Wil? Mae hwnna yn tua 3-4 awr o waith. Ydy o? Ac chi, a mae gael o yn grwn, yn hollol grwn, yn dipyn o her, sy'n ni'n meddwl di? Ar y beads arno fo hefyd. Ie. A'r gorffan o yn hollol llyfn wedyn hefyd. A sut ydych chi'n dysgu crefft fel hon? Dysgu yn coleg yn Mangor nes i, yn coleg Menai. Dwi'n wedi deimlo'n hen iawn o'n dros 4 canrif yn ôl. A dwi wedi bod yn cystadlu yn y ffair ers hynny. Do? Amser yn ffrio, Wil? Beth am yna i sydd wedi dŵad i'r brig ta? Efo adra fel hyn, maen nhw gyd mor wahanol, dydyn nhw? Yndi, mae yna lot o waith dwi'n mynd i mewn i'r cyntail trydydd, does? A maen nhw wahanol iawn i gilydd mae'r croesbwyth yma yn y canol sy'n ail, a peintio. Ie, mae yna lot o waith yn y croesbwyth yna, does? Oes. A'r peintiadau'n yn neis iawn. Y trydydd, cyn o'i hynna nella iawn. Ie, Catherine Lowry Hughes. Sentimental iawn. Ie, ie. Ond mae rhywun yn cael syniadau, so di lefel hyn hefyd ydi... Yndi, nollol. A dych chi'n yr unig un sydd wedi gwneud gwaith pren, mae yna gloc bach yma, efo pen dafad yna fo. Oes. Nadolig llawen. Wel, bloc ydi hwnna'n edrych o dim. Mae hwnna'n grefftwaith go iawn, dydi? Mae'n rhywbeth dwi wedi ddysgu dros amser hir. Mae'n rhywbeth fedrwch chi ddysgu dros nos, felly. So ni'n dod i'ch tŷ chi yn y Felin Heli? O, ie. Os a lot o'ch gwaith llaw chi o gwmpas y lle? Mae gen i weithdy allan y cefn a fyddai'n dod i mewn o gweithdy efo rhywbeth di wneud. A fydd wraig fel arfer yn dweud, neis iawn Wil, ond lle dwi'n di reid o? Bob beth crwn fedrwch chi feddwl am ac o glocia, eiboleni, tumblers, byrddau bach, stalls. Stôl, odro bach. O, lyflu. Lot o bethau dwi wedi trio fan nhw yn yr ha, yn yr ffair hefyd. Ac ydy creffta fel yna rwan yn diflannu o'r tir? Chymod, ydy pobl ifanc yn gafel yn i'r fath ag oeddech chi? Diolch am lofyn ifanc. Mae yna dudalen Facebook reit da. Mae'n rhywbeth sydd yn dal i fynd reit gry. Mae yna lot o bobl yn mynd i ffeiria i werthu stwff. Mae yna ffeiria dolyg dod i fyny wana yn pobl wneud beth artha. Dynion eira bach crwn o bren a bob math o stwff yn cael ei werthu. Ond mae'n anodd cael pris am bethau ydych chi'n cystadlu yn erbyn y siopa mawr yma sy'n medru troi stwff allan mewn bulk, felly. Dwi'n teddu beidio gwerthu, dwi'n gwneud bethau yma ffrindiau'n cael bethau dolyg. Mi gael nhw bethau eto dolyg yma, dwi'n mynd ei ber hyn o bryd. Ond fedrwch chi'n curo chi rhywbeth y gwaith llaw fel a dyd y gwir na'r drwch? Dwi'n meddwl, dwi'n cael lot o blesar ohono fo. Oedd handi ofnadwy fi amser Covid. Siwr. Jyst mynd i'r gweithdy a cael symud y meddwl a oedd bod yn gaeth yn y gweithdy ddim yn broblem o gwbl. Ardderchog. Wel, da chi ddim yn mynd i fod yn gaeth yn Llanelwedd yma tan heno, gobeithio nag dach, mae eisiau cyrraedd adra, neu da chi eisiau cyrraedd sgrin deledyn rwla oes cyn 7 o gloch? Sa'n neis, fysa ond dwi'n ddim os nai. Dwi'n mynd math o gwestiwn, dylwn ni ofyn ydy dy gwir, ond oes gennych chi dan yr jumper las na?
Dan hogyn. Sut bydd hi heno, Wil? Dwi'n meddwl na ni giro, ond cyn bod ni wedi bynnu gymaint ar gemau eraill. Ia. Mae'n anodd gwybod ydy. Sa'n goblin o beth sa'n ni'n curo Lloegar 3 dim ac i fod i gyrra nhw 4 dim bysa. Ia. Sa'n ffordd grylon iawn o fydd allan bysa. Wedi bod reit grilon yn barod o. Yndi, gobeithio'r gorau, da ni angen unol daliaethau gael drod ydan. Ac os wneith hynny ddigwydd, mae 1 dim ddigon da i gymryd ydy. Ydi. Dyna hen ddathlu wedyn yn neuad y Felin Heli. Gobeithio ddim i extra time, de? O, Sorry. Ei, mwynhewch y gêm, a da ni gyd yn yn coch heddiw ma'n gobeithio'r gorau. Diolch am y sgwrs. diolch ni. Neis o'ch cyfarfod chi. Diolch yn fawr.